ithumli mikahaiya tuipong hi two become one kajina. Khani chi akha ngasāhaira. The origin of marriage. The origin of marriage is not made or installed or instituted by human beings, but this is a special institution constituted by God Himself. The second thing that we can see from this particular passage is when two persons, as a man and a woman, come together, the basic purpose of this togetherness and this union is to mate for each other. And when you mate for each other, including me as a husband and wife, all those married people, this goes beyond the Yorlas and families. When we mate each other as a husband and wife, the bond of that particular unity should come from love, and that is scriptural and that is biblical. And that love has to be combined with submission. The Bible says, "Wife, you must submit to your husband in all the things that you do in your life." One thing. And husbands, you must love your wife just as Christ has loved to the church and give up his own life to save the church. So there are two things that binds this union together as a husband and wife, and the first thing is love. And that love has to be based on the cooperation that is going to be extended by wife as submission. The other thing that makes us to realize by this particular text is, when two people, as a man, when a man and a woman come together in union as husband and wife, they have, you know, they become one flesh. You know, there are so many people who misunderstand this particular statement. One flesh, and the second clause says, "And therefore, man has to leave his father and his mother and cling unto his wife." But that doesn't mean you have to physically deny and push your father and mother away and be separated. No more seeing, no more turning back. What it simply means to give your first priority to your wife. From the point of your marriage, your wedding, till the point that we are gonna die. Let me just put another term, use another term, including me, when we are going to die, you know, what we have to do is we have, as a husband and wife, we have different responsibilities. We should understand that. And when we closely observe those responsibilities and cooperate and love and submit to our spouse, you know, the sweetness, the flavor of this union will be enjoyed by the husband and wife. And those of us who have children, you know, we will have another responsibility from the day when the Lord shall bless us a child. And we have to, as a father and a mother, we have to handle that responsibility together. The day when you get married, husbands, what you need to realize is that you are not coming home with a slave. Wife is not your slave. You are not coming home with a cook, housekeeping girl. Your wife is not a cook. Your wife is not a housekeeping girl. You are not coming home with a servant. She's not your servant, but she is your partner in life. She is your wife. She, you know, when you come back home along with your wife, right from the moment of your wedding, you come home with honor. You come home with respect. You come home with security. And you come home with God's favor. Proverbs 18:22 says, "Those who get married are the one who have more favor, who are the one who have favor from the Lord." So please remember, husbands, from the moment of your wedding, when you step out of that room and when you go home, remember that people will start honoring you more than the day when you stay as a single man. They will show you more respect. And even God also honors that. And He says plainly from His word that God shows favor to those people who get married. And that is the reason why he or she is called your better half, which simply means you alone will not do things better. But when you combine with your wife, things get better. People look at you as a better man and as a better woman. And that is the beauty of the union between husband and wife. Therefore, you know, today I would like to put this statement in front of you, to those of us who are married and have husband and wife. Let us respectfully treat our men and our women, our husband and our wife in Christ, believing that and knowing that God, the Heavenly Father, is always watching over us, how we are handling the responsibility that He has entrusted upon us as a husbandman and a married woman. And moreover, let us carefully train our children up in the will of God. The Bible says, "Train up your children in the way how he should go. And when he is grown up, he will never depart from it." He will not depart from it. That is a warning passage. That is a sarcastic passage. If you let your children grow up in the way how he wants to do, in the way how she wants to do, then even when he or she is grown up, he will continue to do that one. Normally, we are born with fleshly desires, sinful way of living. And therefore, if we allow our children to let them continue doing that way, the warning is that they will not depart from it even when he is grown up. Therefore, let us train up our children in God's way and not in a fleshly way. May God bless every one of us who are presented today. Chieina shapsāra, ara ithumli hāngkhangai pava. Hili hāngkhangai pana khikhala jiakha, ithumwui mirinli Vareshinaowui arithmetic, kala mathematics eina okathuiwui secular wui mathematics ya ngatei. Chili shitkasang hoi. Chithei. Chili khi hokhala jiakha chili shitkasang hoi. For the secular world, 1 plus 1 is equal to 2, they say. The beauty of Christian union and the biblical faith is this, that when 1 plus 1 makes 1, that is the beauty of the Christian faith in Christ, you know, Christian union. Khangateiwui vajang, akha eina akha ngarumakha khani shoka, chithei. Ithumwui text na hāngda khalei pava, akha eina akha ngarumlaga, shanao eina mayarnao ngarumlaga, khani hi ara akha ngasāhaira. China vai. Okathui science nava, maths nava, khangateinava, dharma kateinava, no, ani hi khani lāka, khani maningla, amikla mati, anatangla khani ama, khani sera, khanina. Chithei. Kha ithumwui shitkasangwui athishurda, khani theisālapai nawui mikli, kha thāda mayuitāhaolu. Nani hi ara akha kho. Kachi hi Vareshinao sāhaoda, ei, da mamayāngaimana, amikna kathei chila, khanāna kashā chila, iva mashitsangrarmana, mamayāngaimana kachi, mamayāngaimana kathālala, Varena hānghaoda, mayāhaorali, mei, ini preigaharni hi ara akhana. Khangatei ithumwuili thāda mathematical puzzles, Bible kapā tharan, kachungkha leiya. Hili khikhala jiakha khangatei ithumwui huikhami samkaphang hila, even in the matter of faith and eternal life, grace plus 0 is equal to eternal life. It comes out like this. But the world prefers to say grace plus work is equal to salvation, which is wrong. Ngui kachin da ve. Hili hāngda khalei pava, salvation is obtained by the grace of God, the grace of Jesus Christ, and no work is required to do that. Ot kasā darkar masā. Kaphā ot sālaga i huikhami samphangra da hotnā zatlaga na nguihaira. Na hi meifa vākhavai chapchāhaira. Chili kankhana akhala malei. Nawui ot khamathā ot kasā katonga chi phunglaga meifa vāhaoki kajina. Kha Vare, iva khikha masātheimakho, iva thāda shitsangmaka. Chihaiakha huikhami hi, inaona, ikatona, izarvana. Nawui vang ina ot katonga sāmihaira. Ina nali lumashanna haoda khami kho. Mihaora. Chi samphanghaiakha, upon the reception of the grace, we will start bearing the spiritual fruit. Manglāwui athei mathei pokhaora jite. Chieina manglāwui athei mathei mamānlaga ithumna kaphā ot chi sāvānaoki kajina. Khiwuivang khala jiakha ithumwui wuklungli khamathā sākhangai chi zanghaoda, apheina ngathalala, apāngna ngathalala, kaphā ot chi sānao kajina. Kaphā ot chiya huikhami samphangkahaiwui athei ngasānaoki kajite. Kha kachikathānava opposite hui kajidala. Kaphā ot sālaga huikhami samphangra kajipa eina chak thuihaoda chili nguikahai mi kachungkha lei kaji kho. Chieina ithum Vareshibingwui eina okathuiwui maths hi kachungkha contradict kasāla ngavai. Kha ithum hi, ya, ithumna kathei hina, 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 kachungkha hila, hila da lei, kha thālala, Varivarana chi sālu jihaoda ithum secular wuina akha, kha church wui ngateida kasāna thāda ana kahāng chi nganaomaka. Kajipa hi chang, chiwui principle hi ithumli atam kachida samphangching kho. Chieina secular wui zatkhanā hina mathāmei machilākasei. Bible na kahāng hi ithum shimursa kaji hi, ithum Vareshiwui pheisin hi, pheinganing hi, Bible li kapisangkahai chi horzak, tazak eina shurākha, ithum kakashunga Vareshi akha sāda okthuiki kajina. Theikhangaipa khikhala jiakha, ithumwui text hi kapā tharan, Matthew chapter 19 wui verses 4 to 8 hi kapā tharan, Jishuna Phariseebing, dharmawui kathānabing, Jihudiwui kathānabingna rālaga ali chāng tamkhavai, Jishu, Mosesna hāngda, ithum hi kaipaira chi, preigahar hi pāngpaira chi, jite, ana achālakha kapāngwui certificate mipaira da sālaga ithum hi chi zatna rāshunghaite, laga chi nana khi hāngngai to? The verse 1 to 3 hi pātākha, ithum chi samphangra te. Chieina 4 to 8, kala chili langmeida vākhavā chili, Jishuna mathālāk eina explain sākachithei passage na. Ara chili khi zangkhala jiakha, rikapta ithum bhak bhak katāpanava, oh, preigahar khangasā hi mikumona kasem maningmala mo. Kha Varivarana kasemla mo. Hiwui text ngarai kachā hi Mark chapter 10 verses 7 to 10, Genesis chapter 2 verse 24. Old Testament wui eina mathang mathang rāshung mamānlaga rākashok te. New Testament li. Chieina hiwui argument pa hi ithumna lairik khangatei kapā tharan chili, Jihudiwui lairik ngasunlaga pākha Mishnah eina Talmud li explanation hi kachungkha hānghaisāra. Jews wui scholar bingna kahāng, hiwui ngachaili khani lei. Khamataiya athumwui school of thoughts. The Jews have two popular or say commonly followed school of thoughts. One is related to divorce and marriage. Hi khani hili, akhana khi hokhala jiakha, Rabbi Hillel da awui explanation akha. Kakhaneli Rabbi Shammai da ana explanation khami akha. Rabbi Hillel na kahāng, ai, apreiva ngarāna awui extend pa chi kathāda kayākha paida khuikhala jiakha, the Rabbi Hillel's view is more lenient. According to Rabbi Hillel's view, he say, even if your wife spoil your curry, the food, you know, you can petition for divorce. Jite. Machinao kateokha sangwui kahai chieina nangda nava, napreivali, da nana pānghaipai. Da hāng chi chang. Kha Rabbi Shammai na kahāngpana, no, chi maningmana. Hāngda khaleipava, hiva, mipā hina phokaphā ot masāranglakha eina tangda mapāngpaimana. Tava chili nganingtit kaji view khani hi rāshung, rāshunghailaga ara Jishuwui thot kharā eina Jishuli chi khani hi, Jishuva thākha athumwui thotli chang, Jishuva thākha kachipāli nganingli khala chang da athumli chang yangngaida da Jishuli khuikharāna. Chieina Jishunava, ai, iva khaniniwui chi view la, ya, mashur makho, kha Mosesna milapai, mamilapai, yang, nathumna shurlapai, mashurmalapai, hāngda khaleipava, haokaphok eina, from the beginning, jite, from the beginning, it was not like that. Machithāsāmana, haokaphok eina, haokaphok eina Varena kahāngpana, "Let no man put asunder to what God has put together." Jite. Varena khani ngasunkahaipa chili, mikumo khipānakha, shimkhur ranu, court ranu, judicial court yang, church ranu, khangatei ranu, khipākha kaikhavai apāng matharāsangranu. Khutlai kachu makatharāsangranu. Kha anili kathi kaho hina mangpāngasakranglakha eina tangda preigahar ngasāchingranu. Chieina vai, only the death, what I mean is the physical death, can part the ways between husband and wife. And there's no man on earth whom God has authorized to say yes or no to somebody's divorce and remarriage. Nobody. That is the reason why when we take oath in the wedding, we say, "Till death do us apart." Kathi kaho china inili mangapāngasakranglakha eina tangda, ringphālala, ringshilala, khananglala, kazālala, yang, kashāng atamlila, kacham atamlila, ini khani hi leishida katomngarokchingra, ringphārumchingra, okthuirumchingra da ithum hi tuingashit sāserlaga kharān da vai. Aruihonwui modern trend akha zatda lei, even Tangkhulnaowui alunglila zatda lei, khikhala jiakha, anishi hi machāngarok phalungthuda, awo ani ngarā, shimkhur chinao ngarā, maknao ngarā zanglaga, shangnao, ramnao zanglaga, sign sāra jimo. Kachi zangda lei. Kha Jishuna kahāng thāda chang ithumli, "No, no, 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 no. From the beginning, it was not like that. Once you come together as husband and wife, nobody is allowed and nobody is authorized to say yes to your divorce." Na pāngpaira kaji hi masāpaimana. Secular court na ithumli khi hānglo jiakha, kalikha na pāngakha alimony mira. Ali shim maintain sākhavai, kashak kazā maintain sākhavai, naongarā yangsangkhavai da pāngkahaiwui thili lan ngayara, shim ngayara, lui ngayara, lupā bank account ngayara da kachungkha khakmikahai leite. If you are planning to divorce, definitely you will get divorced one day. Just as this, if you are planning for a war, one day definitely you will go to a war. But if you are planning for peace, definitely you will have peace in your life. The reason is that you are planning, and that is the reason why things are happening. Chieina wo, ithumna pāngkhavai khangarān sālaga mirinli okthuiakha chang, hāngkhavai phenkhavai maramla kachungkha shokra de. Kha, kapāng kaji hi ishiwui record li mazang, ishiwui definition li, ishiwui dictionary li mazangna, ishiva ngamulala khangachāna, ngashaolala khangachāna. Kha ishiva kapāng kaho hiya masāki. Ngamuakha ithum theikhangai theingarok, wuklungli thukkhangai thukta theingaroklaga ithum hi mashitmeida okthuikhavaina da zangki kajina. Chieina ithum hi preigaharli khangasā hiya, akhana akhawui vang khāngkhuimingarok khavai rākhangasunna kajipa hi mamalaisa. Rākhangasun chili khi darkar sāmeikap khala jiakha, chili khi darkar sāmeikap khala jiakha, leikashi, leikashi eina submission, chi mingaroklaga kashur hi darkar sāi. Ithumli Colossians chapter 3 wui verses 14 and 15, kala Ephesians chapter 5 wui verse 25, hi khani hi mathālāk eina pāyangra. Khani hi pākayang tharan khi samphangra khala jiakha, nathumli leikashi hi, leikashi hi chikhamilila, kala pheokhamilila, kala wuklung ngahuiri kahai khaleila chiwui atungli langmeida chuimeikharda leikashi hi kahailu da hāngdei. Chi kahaiakha, khi shokra khala jiakha nathum hi perfection hi rāra jimo. Mapung kaphā mirin hi chili rāra kho. Leikashina pheokhamilila, chikhamilila, wuklung nguhiri kahailila, chuimeikharda kahaiakha, nawui mirinli katonga chi, chi shurāhaoki kajina. Chieina nawui mirin hi mapung kaphā mirin ngasāhaoki kajina da hāng kaji kho. Chieina Ephesians chapter 5 verse 25 li, hey, nathum hi leikashi eina, akha eina akha hamsangroklaga preigaharni hi okthuiki kajina. Chithākha shimkhur pān hi chingri eina, ringphālāk eina, leishilāk eina mataisang mamanlaga mina ngayokapai mirinli ringki kajina. Responsibility kathar kharāpana khikhala jiakha, naongarā hi, arui hānghaira, naongarā hi naniwui hakmeikap kaja, kala sakmeikap kaja lanna. Mirinli husband na, agaharana hakmeika, apreivana hakmeikhala da measure masālākalu. Never measure in your family to see who is greater. Kachikathāva chang, igaharana lupā lakh 2 zā kajina da, iva ot masā kajina da, ana hakmei da kahāng mi kachungkhala leidei. Agahara kachungkhana hāngkhangaipava, ai, ipreiva ot masā kajina da, shimli kasā bunglaga kharing mina da, da kahāng mi kachungkha leidei. Don't measure the weight of your married life on the basis of how much you earn. Remember, husbands, your wives are doing greater jobs at home, many of your wives. Of course, there are so many wives, married women who are going to offices, attending offices throughout the year. Chili lei. Do not measure the weightage of your married life on the basis of your earnings. Ipreivana kayākha earn sāto, ina kayākha earn sāto, hithāto kaji eina masālākalu. Atam akhali thāi jimo, mi akhali, officer akhali ngahān chieina, visitor akhana ngahān chieina, napreiva khi sāto, ai, khikha masāmana. Oh, kyoda masā jila, mei. Oh, thāla. Thākha nashi khipāna hāngto, ipreivana hānga. Haophok haina hi. Thāla, thākha naoshinaobingli khipāna school thang thang vālaga tuition sāmito, ai, ipreivana sāi. Yo, thāla, thākha kashan kachon kathā khipāna ngasito, ipreivana sāi. Yo, thāla mo. Thākha marketing kasā, hanthing hanrā kalo, kashok kazang katonga chi khipāna yangsangto, shim hi khipāna sāmathāto, chila ipreivana sāi ve. Last question ana khi ngahānkhala, thākha napreivali na tolop kayākha mito, ai mamimana ve. Iste. Ot masāmana machilākalu jo. Ot hi office li vālaga security na tang tang khorumlaga kasāpa chi, chimang ot maningmana kho. Khomphei khomphang kapheo hi kapai maning. Tangkhul mayarnao kachungkha khomphei mapheongaimate. Ila shakzā kahai chi khomphei kapheo hi ngachangshi meikhar kahai kho. Ipreivana ngachang kanai ka kachi ka matheimana. Zākhavai ka na lakla ngapaikhuida. Ina mapheongaipā maningla chang. Ana ngapaikhui, ngapaikhui jida kasāngkha khomphei mapheola rāhaira. Achi ungkha ila khomphei pheolāk haora da machukda khalei. Chieina katonga hi, ot hi hakkhamei teokhamei maleimana. Kha every husband and every wife have his own responsibilities in the family, on the basis of what type of work you know in the family. Nana khi sātheikhala kaja athishurda khaninina khuirārumlaga shimkhur hi semkakāte. Chivang eina husband, nagaharalila ot masāmana machilākalu. Napreivalila ot masāmana, masāmana machilākalu. Khanini sākathei athishurda, kateo sākatheina kateo contribute sādalei, kahak sākatheina kahak contribute sāmilaga ithum okthuirumdalei. Naongarāli pharākakhui tharan, naongarā mangāli zakkashi pop pop matuilaga, thāda tuipai tuishuri, mili tuishui kasāwui, tuipai kasāwui tui matuilaga mathākkālu. Kha seihā kasā eina ngasoda, Jishu Khristawui pheishon yur mamanlaga, kaphā kasāli rikachang kathai sangmilaga rākāngasakki kajina. Hi darkar sāmeikap kaja akhana. Kha ithumli theingasakki kaji akhana, ithumwui family wui duration, husband and wife union hiwui duration pava lifelong. Lifelong na. Pheihop akha atam akhali long life da shokta chang. Pheihop kazik akha. Iva chi malorsangrala thālāk haina da. Rubber shoe eina high school eina da, thāda primary school level eina da ya rubber shoe eina kupsanglāk haina da. Long life chi tonghailāk eina chang. Long life chi sanghaiakha mina rak ngamuki chila khangachee khi hāngra. Chili langmeikharda ithumwui union, husband and a wife, preigahar khangasā hiya mathiranglaga eina tangda vāki kaji ko. Thangkha manganānghai tui nganāringkahai chi hāngkahaina, het, shamhaora, pānglo, machilāklo, nawui khamorli chi mashokranu kajina. Ningshihaira. Chieina ngasoda ithumwuili ara maram kathum theingasunlaga kupsangkhavai sāki, minute 20 teowa lāngda khuihaira. Hili, let us look back and check our bucket list and find out which of the list remains unfulfilled in our married life. Yo, i ngalā khuihaiakha, i phuthuihaiakha, iwui mirinli, i gaharali, preivali ngasoda chi, chi, chi sāra da nana plan semkahai chi phaningungluilaga, khi mamei sāhaira to, khi mamei masārang to, ishi pava ini Switzerland li yaothuivāra, ishi pava ini hi half pant mang eina sanglaga, khanini khangwui ngalemli nganinglaga, thaola nguilaga pamra, thāda jat jat semkahai chi na phaningunglu. Varewui vang tekmatei kapai zangda leiakha list chi check sāluilaga, ringphālāk eina ungsāluilu. Kakhaneli khikhala jiakha, always remember that there is someone behind the screen of your union with a purpose. And that is God. Nani rākhangasun hili Varewui purpose leida ngasun khangasak ko. Chieina ini hi preigahar khangasā eina Varewui mingli khi tekmatei ngasakhaira khala chang kajipa hila kapeo yangsei. Kakathuma kala khanaowali, fear God and treat him or treat her as yourself. Khani hi akha ngasāhaira kaji te. Chieina na preivali na shaochingda leiakha, na gaharali na kachorshida, na zakashishi tui matuichingda leiakha, na khalatta aphei pāng kakatat ko. Chieina apreivali respect her and respect him. Treat him well, treat her well. Treat him and her as yourself. You want your body to be fit, healthy? Even so, treat her in such a way that she will be fit and healthy, physically and spiritually as well. Nana ringphālāk eina mathālāk eina pamkhangai thāda, na preivalila treat sāmilu. Massage la sāmilu. Apheilila shimet vāsālaga chang, mathālāk eina nganaomilu. Chi na khalatta semkakhui ko kaji hi mamalailākasei. Check your bucket list of your married life. Always remember that God is watching over you on this union. And let fear God and treat him or her in a way that you want others to treat you. God bless every one of us. Varena katongali somiranu, ningshilāk haira.